olen siis Tiit, Paulteki teadusjuht ja tänane teema mullavesi, eelkõige taimedele kättesaadavuse ning toitumise lõikes. Aga enne kui me läheme tänase kitsama teema juurde, mullaveliigid, erinevus vabast veest ning mõõtmine ja nende andmete kasutamine taimekasvu juhtimiseks, aga ka Paulteki mullavee näited, mis asi see on, vaatleme teemat veidi laiemalt. Et mullavesi, et seda tähtsust ei ole võimalik üle hinnata, et ta ei ole mitte ainult lihtsalt niiskus mullas, et mingi pori või vesi mullas, et ta on dünaamiline ressurss taime kasvuks, tagab mulla elustiku, mulla tervise ning laiemalt kogu ökosüsteemi toimimise, nii et ta on tegelikult kogu selle tervikliku ja terve ökosüsteemi aluseks. Ja siin on nüüd paar pilti 2023. aastal toimunud ülemaailmselt FAO, mis on siis ühinenud ÜRO juures olev toidu- ja põllumajandusorganisatsioon, üks väga tähtis kontor, selle sümpoosiumilt mullavee kohta, siis näitab, seal on väga palju huvitavat materjali, illustreerivaid slaide, kes tahab vaadata, mille põhisõnum oli siis see, et muld ja vesi on ühendatud ressursid ja neid tuleb ka manageerida ja juhtida ja kõik tegevused on omavahel seotud. Siin on siis näha vasakpoolsel pildil, et tegelikult 95% kogu meie maailma toidust tuleb tänu mullaveele ja kui seda ei ole, seal on mingid protsessidega halvasti, siis seda ei tule. Ja parempoolne pilt näitab siis väga selgelt, kuidas muld ja terve vesi on omavahel seotud kogu ökosüsteemi ulatuses. Veel üks pilt samalt sümpoosiumilt. Vasakul on näha, kuidas terve muld on ülitähtis vee puhastuse osas. See parempoolne, see on selline hea näide sellest, kuidas muld suudab vett varuda ja puhastada, et kuidas 1 kuupmeeter hea struktuuriga tervet mulda suudab endast kinni hoida tervet 250 liitrit vett. Et see on sellega asendamatu eluallikas maal. Ja siin on veel üks näide sellest, kuidas on omavahel seotud, see on EMÜ, Eesti Maaülikooli ja Alar Ahtoveri poolt välja pandud stend põhjamaiste juurte taastava põllumajandusele pühendatud seminaril Tallinna, mis näitab tegelikult seda, kus siin parempool on näha, kuidas on omavahel seotud mulla harimine ja mulla võime vett puhastada, kuidas parempoolsed katseklaasid või mõõtklaasid on täis musta mulda, kus see on seotud erosiooniga ja seal vasakpoolsel on täiesti puhas muld, kuidas kõik sõltub sellest, mida me mullaga teeme ja kuidas me teda kasutame. Nii, ja enne kui hakata rääkima mullaveest, peame tuletame sellest, mullaveest tuletame natuke meelde eelmisel seminaril räägitud, me peame mis asi on üldse vesi ja mis on tema kõige tähtsamad omadused. Ja vesi on unikaalne aine maailmas. Ta on kõige tähtsam tema omadus on see, et ta on polaarne molekul. Et ta on küll, see tähendab seda, et tervikuna on küll molekul neutraalne, kuid tema otsad on erineva laenguga. Ja ta on selline siin graafikute paremal poolsel üleval pildil on näha, et mismoodi siis välja näeb, et vesiniku ja kahe vesiniku aatomi ja hapniku vahel on ruumiline laeng natuke nihkunud ja see tähendab, et sel molekulil üks ots on positiivne, teine ots on negatiivne. See tähendabki seda, et kui on selline polaarne molekul, siis kui me rakendame talle peale elektrivälja, see on täiesti loogiline, et või laetud pinnad tulevad juurde, et siis need molekulid alluvad, polaarsed molekulid alluvad elektrivälja toimele. Ja tegelikult kogu vee käitumine, kõik tema omadused, et ta on hea, lahustab hästi sooli ja juhib koos sooladega, vesi juhib hästi elektrit. Kõik tema olulised omadused on seotud sellega, et ta koosneb diipolitest ehk polaarsest molekulidest. Ja nemad siis alluvad elektrivälja toimele ja vastavalt sellele on teda ka võimalik elektriga mõõta.
kui seal oleks mittepolaarsed molekulid, mis ei alluks elektri väljatoimele, siis me tegelikult ei saaks oma andureid niimoodi ehitada. Kes nüüd parempoolsel pildil vasakul selline kera moodi asjandus näitab seda, kuidas tegelikult vabas vees, et molekulid liiguvad niimoodi ühe puntrana ja vedel on vesi ainult tänu sellele, et seal on vesiniksidemed, et kui dipoli üks ots on positiivne, teine on negatiivne, siis nad omavahel ongi positiivne negatiivsega tõmbub ja siis need vesiniksidemed tekivad väga kiiresti ja lagunevad väga kiiresti ja nemad hoiavadki vett vedelana. Ja parempoolne pilt, selline kärjekuju näitab siis see, et kui nüüd vett jahutada, siis nende veemolekulide kineetiline energia väheneb pidevalt ja kui ta saab nii väikseks, et vesiniksidemete energia on suurem kui see veemolekulide liikumise kineetiline energia, tekib selline jäästruktuur ja siin on näha ka illustatiivselt vasakpoolsel puntral on tihedus suurem, parempoolsel natuke väiksem, näitabki see, et jää on hõredam ja tõuseb vee pinnale. Nii, mullavesi, millega ta siis erineb vabast veest? Et kui vabas vees on veemolekulid liiguvad ainult mõjutatud ainult üksteisest põhimõtteliselt ja soojusliikumisest, siis mullas on veemolekulide liikuvus piiratud mullas leiduvate laetud osakeste tõttu. Saviosakesed, mullaorgaanika, suur eripind, lahutanud toitained. Et see muudabki oluliselt ja kuna kõik veeomadused on tegelikult määratud ainult sellega, kui vabalt et veemolekulid liikuda suudavad, siis on selge, et kui nad on piiratud liikumisega, siis on nende omadused veidi teistsugused. Ja mulla vee vabaduse aste, see on mullas on siis väga erineva vabadusastmega vett, vaatame hiljem ka lähedalt, on siis kuni hästi tugevalt seotud veeni ja sellest kuni siis päris vaba veeni. Ja vee elektrilised omadused on määratud vabaduse astmega ja tähendab mulla elektriliste omaduste kaudu saab määrata mulla vee seisundit. Et kui tugevalt on muld veega seotud. Mullaveliirid, see on klassikaline mulla füüsika teooria, meil on hügroskoopne kilevesi, et ütleme niimoodi, et kui meil on, kuivatame mulla täiesti ära, ahjus 105 kraadi juures, arvutame kogu vee välja ja siis tõstame ta sealt välja, kõigepealt niiskõhuga, et pärast hakkame niiskust lisama, siis tekib selline asi, et kõigepealt selle tekib mulla struktuuriga tugevalt seotud esimesed molekulaarsed kihid, mis õhust absorbeeritakse. Taimedel on ta kättesaamatu, ta on ka liikumatu ja ta ei lahusta toitelemente ning sellise vee, hügroskoopse kilevee seose tugevus mulla pinnaga on siis 10 000 kuni 31 baari, ehk mis on sisuliselt võrdne atmosfääriga, väike koefitsient on vahel, aga võime lugeda võrdseks, et see on ikkagi väga tugevalt seotud vesi. Siis on mullas kapillaarne vesi, mis püsib mullapoorides kapillaarjõudude tõttu. Ta on põhimõtteliselt liikuv vesi, ta on taimedele kättesaadav, kuid tema liikumine on natukene piiratud ning seal toimuvad kõik toitumisega seotud protsessid. Seose tugevus on siis 1/3 kuni 15 baarini ja see on tegelikult ongi meil produktiivne mullavesi. Ja siis on gravitatsiooniline vesi, et see põhimõtteliselt allub gravitatsiooniliste jõududele ehk voolab mullast läbi ja teda ei hoita kinni nende poorides. Ta on taimedele kättesaamatus selles mõttes, et ta lihtsalt voolab läbi, enne kui ta taimedele ära kasutatakse, tekitab siis toitainete leostumist ja on liigvesi, põhjustab anaeroobseid protsesse ja anaeroobseid protsesse. Ja siin väiksed pildid illustreerimised, mismoodi see asi reaalselt siis välja näeb, et vasakpool on siis see hügroskoopne vesi ehk see esimesed, mis tekivad osakeste pinnal, et need keskel on kapillaarne vesi, mis näitab, kuidas vesi täidab need mulla väiksed kapillaarid ja tema on siis taimedele kättesaadav vesi ja parempoolne pilt, see gravitatsiooniline vesi on just oluline selles mõttes, et näitab, kuidas lihtsalt vesi sealt niimoodi lahinal läbi jookseb. Ja siin vahel on 2 pointi, üks on melting point, mis on siis närvumisniiskus ja teine on välivee mahutavus ja nendest on tähtsad parameetrid, nendest me räägime natuke lähemalt veel.
Ja veel üks pilt, mis kirjeldab sama nähtust, et kui meil siin vasakul pool selle mustaga on ülemisel pildil solid ehk mulla tahkeosake ja alumisel pildil on siis näidatud samamoodi seal mulla tahkeosake, millel on väiksed miinusmärgid. Tähendab siis negatiivse pinnalaenguga mulla struktuurseid osakesi, need on põhimõtteliselt huumus, savi ja peenosakesed. Ja kui me nüüd seda vett lisame, ütleme selle graafiku pildi paremas mõttes või paremas suunas, siis näitab, kuidas seal kõigepealt on esimene kiht, õhuke kiht on tingitud hüdroskoop või on hüdroskoopne vesi, siis on kapillaarne vesi, gravitatsiooniline vesi ja siis värvid kollasest kuni siniseni näitavad vee kättesaadavust ja samuti on ka üleval peal need nii-öelda vee füüsikalised konstandid, hüdroskoopne vesi 31, närbumispunkt, melting point 15, field capacity, välivee mahutus 0,33. Ja mis selle pildi juures oluline on see, et need üleminekud on sujuvad, need ei ole pidevad, et raske on nagu päris täpselt või tähendab, ei ole järsult sellist konkreetset joont tõmmata. Ja alumine pilt näitab tegelikult, kuidas need vee tiipolid välja näevad ja ütleme see kõige vasakpoolsem osa selle mulla pinnal on näha, kuidas need vee tiipolid on kinnitunud sellele mulla pinnale, vabalt liikuda nad ei saa ja tegelikult seal nende struktuur meenutab rohkem jäästruktuuri kui vabavett. Siis järgmine kiht, see kaugusega 0,02 kuni 0,06 mikromeetrit, et need mõõdud on tegelikult väga väikesed, et see on niimoodi poolvaba või natuke liikuv vesi ja siis edasi tuleb juba see kapillaarvesi. Mullavee funktsioonid. Et üldiselt me mõtleme mullavett kui taime kasvukeskkonda, kus siis taim omastab seda vett koos toitainetega ja vaatamegi mullavett rohkem selles lõikes, siis tegelikult mullaveel on funktsioone palju rohkem. Et kuigi meie graafik ka põhimõtteliselt kajastab ikkagi seda taimede toitumisega ja omastatavusega seotud, siis siin on üles loetud nüüd ka kõik teised funktsioonid. Et ta lisaks taimede toitumisele tagab rakkude kasvu, taime turgu või taime struktuursuse, võimaldab fotosünteesi. Et fotosünteesis on meil vajalik valguse toimel tekivad siis taimes süsivesikud, mis on siis elu alusmaterjalid ja selleks on vaja ka vesinikuaatomeid ja siis vesinikuaatomid, prootonid just nimelt saadaksegi mullaveest. Siis mullavesi tagab veel taime temperatuuri, on taime temperatuuri regulaator seoses läbi taime augustumise, et siis need taime õhuavad sulguvad või avanevad vastavalt siis sellele, kuidas on vaja taime temperatuuri reguleerida. Lisaks on hästi oluline ka mulla mikrobioloogia, see mullavesi pakub ka keskkonna mulla mikrobioloogia tegutsemiseks. Ta on oluline bakteritele, seentele ja teistele mullaorganismidele, tagab sellega ka orgaanilise aine lagunemise, bakterid vajavad selleks vett ja on keskkond toitainete ringkäivuks. Lisaks elustikule parandab mullavesi või on oluline ka mulla struktuursuse seisukohalt, vähendab erosiooni, seob agregaate, väldib liigset tihendamist, kui ta on õiges diapasoonis. Kõik teavad ju, kuidas kui mul tuulte poolt ära puhutakse, aga kui on hea tervisega, hea struktuursusega niiske muld, siis temaga ei juhtu sellest samast tingimustest mitte midagi. Nii, ja siin on nüüd väike näide, et mida sageli ära unustatakse, et räägitakse mulla elustikust, et me lihtsalt üritatakse seda mingil moel stimuleerida ja bakterid ja asju sisse viia, aga kõik see ei toimi, kui mullavesi ei ole õiges diapasoonis, et mismoodi mullavesi mõjutab bakterite tegevust, mulla elustiku tegevust. Kuiva mulla puhul on mikroobne aktiivsus madal ja siin on mõjud ka ära toodud, see on näha. Optimaalse niiskuse juures on ta kõrge ja seal toimib väga hästi. Maksimaalne mikroobide arv, kõrge lagunemiskiirus, toitainete ringlus. Ja kui meil on vesi küllastunud muld ehk liivniiskus, siis on jälle mikroobne aktiivsus
madal, mis on tingitud hapnikupuudusest, mullad esinevad anaeroobsed protsessid ja hapnikupuudus, nii et taimedele on see igapidi kahjulik. Ja kui me seal keskmises või paremalt teises tulbas on meil selline näit, kus on niiskus iseloomustus veega täidetud poorid. Et see on nüüd ka üks selline mulla niiskuse mõõt, sellest me räägime ka võib-olla natuke vähem, aga see tähendab seda, see protsente, see on water filled pores, et veega täidetud pooride protsent, et kui need on 100% täidetud, siis on 100, kõik mullapoorid on vett täis, siis vett rohkem sinna sisse lihtsalt ei mahu ja on 100%. Ja kui me nüüd tahame need numbrid muuta veidi arusaadavamaks ehk mulla mahuliseks niiskuseks, siis keskmise mulla juures jämedalt me võime lihtsalt jagada pooleks, et siis on näha ka, et kust kohal asub see optimaalne niiskus, bakterite terevus, et see on siis umbes 20–35 mahuprotsenti mullavett. Nii, ja siin on nüüd üks slaid minu kunagise hea kolleegi Jüri Kadaja tööst, mis näitab seda, et kuidas see mulla mõjufunktsioon, mille põhimõte on siis see, et NN närbumisniiskus, VV 60% välivee mahutavusest, X-teljel siis välivee mahutavus ja edasi MV on maksimaalne vee mahutavus, et seal kuskil vahel on see optimaalne niiskus. Need üleminekud ei ole järsud jällegi, aga need on sujuvad, aga et mõte on siis selles, et vähe vett ei ole hea ja palju vett ei ole samamoodi hea, et see on selline mullavee potentsiaal. Seda mõistet kasutatakse päris palju ja ma tean, et mõned põllumehed väidavad üldse, et see on ju ainus mõistlik mõõde või näitaja mullavee mõõtmiseks. Ta on siis mullavee energeetilise seisu mõõduks ja näitab, kui palju tööd tuleb teha väikese koguse vee liigutamiseks mullaks. Kui suurt jõudu on taimel vaja vee kätte saamiseks. See põhimõtteliselt näitab, kui tugevalt on see vesi seotud mullaga. Ja vesi liigub alati väiksemalt negatiivset energiat suurema negatiivse energia poole. Määrab vee kättesaadavuse taimedele, kirjeldab vee liikumist mullas. Et kasutatakse seda mõistet ka siis, kui me teeme igast drenaaži ja infiltreerumise kapillaartõusude arvutusi. Tähtis on seda mõõdetakse põhimõtteliselt rõhuühikutes. Väga tähtis mõiste selle asja juures on veel SVCC ehk eesti keeles on siis Soil Water Characteristic Curve ehk mulla vee karakteristik graafik. Seos mulla niiskuse ja vee potentsiaali vahel. Eelmisest slaidist me rääkisime, et vee potentsiaal siis näitab seda vee molekulide seose tugevust mullaga, kui palju peab taim vaeva nägema, et seda muld kätte saada. Ja see on nüüd pealt näha, on ta natuke keeruline graafik, aga tegelikult on üsna lihtne, kui vaatama hakata. Et X-teljel on siis toodud need rõhude, ehk kui tugevalt peab taim seda vett, kui palju peab vaeva nägema. Ja siis tähtis on see, selle joone graafiku juures, et eri muldadel on erinevad need graafikud. Üleval on savimuld, keskel on siis keskmine liivsavi, normaalne muld, all on liivmuld. Ja siis on meil sellised mulla vee füüsikalised karakteristikud nagu välivee mahutavus ja närbumispunkt. Ja närbumispunkt on siis selline niiskus, kust allapoole põhimõtteliselt taim kukub. Ja vasakul ja paremal X-teljed on sisuliselt, paremat Y-telge poleks vaja, et see on samamoodi mulla, et seal on mulla kaaluline niiskus ja vasakul on mulla mahuline niiskus. Ja kui me vaatame nüüd neid punasega märgitud diapasooni, siis sealt me näeme, et see savi-liiva lõumi graafik lõikab ühest punktist seda field capacity'st ehk välivee mahutavust ja alumisest punktist ta siis lõikab närbumisniiskust ja see vahe, see punane vahe ongi nüüd see, mis on taimedele kättesaadav produktiivne niiskus. Ja kui me vaatame need graafikud, me näeme, need on väga erinevad, kui me liiva puhul vaatame,
selle saviliiva puhul on produktiivne niiskus meil 34 ja 8 mahuprotsendi vahel ehk 26 mahuprotsenti, 26%. Kui nüüd liiva puhul vaatame, siis tegelikult see vahe jääb kuskil sinna hästi allapoole, alla mingi 10 mahuprotsendi. Tähtis on see, et need graafikud nendele eri mullatüüpidele on hästi erinevad. Nii, siin on veel üks näide EMÜ õpikust, mullateaduse õpikust. Vasakul teljel on siis samamoodi vee sisaldus mahuprotsentidest, X teljel samamoodi vee potentsiaal ja näha, et selle närbumisniiskuse ja välivee mahutavuse vahel ta on küll taimedele omastatav niiskus, kuid siia on sisse toodud veel üks selline niiskuse vahemik, see on kapillaarne katkemise vee mahutavus. Ja tegelikult, et ütleme nende kahe vahel, me mäletasime, et need üleminekud ei ole järsud, et nende kahe vahel ongi, ütleme, kõige optimaalsem või optimaalne niiskus. Et päris närbumisniiskuse lähedal olevat niiskust on küll taimedele kätte saadav, kuid taim ei ole sellega optimaalses režiimis. Ja siin on nüüd kõige paremini kujutatud see vasakpoolsel pildil, X teljele on pandud erinevad mullatüübid, ehk siis on alates vasakult sandliiv, sandilõum, liivmuld, lõum, siltilõum ja kleilõum on, ütleme, sellised kergest kuni natuke raske mullani ja edasi tuleb juba paremal on raske savi. Ja see, mis jääb nende kahe joone vahele, selline hall ala, on tegelikult ongi available water laiemas diapasoonis ehk taimedele omastatav niiskus, kuid kõige tähtsam on see, et sinna keskele on toodud veel üks joon, mis on allowable depletion ehk siis sellest alates, kui on 50% umbes selle kättesaadavast niiskusest, sellest allapoole hakkab põhimõtteliselt taimel kuiva stress peale. Ja kogu see, kui meil on niisutussüsteemid, siis vaat selle poole pealt alates selle allowable depletion ehk lubatav niiskuse vaesustumine, et kui mullaniiskus jõuab sinna nivooni, siis tuleks üldiselt hakata kastma, et see on taime stressi algus. Ja siin on veel näha, et väga hästi sellel pildil näha, et kui kitsas või kui kitsas on kättesaadav niiskus ja veel enam see tumedamas lõigus väga produktiivne niiskus liivmuldadel, et seal on mulla veevaru väga väike, mida kasutada ja kui suur on ta siin, kui palju suurem on ta keskmistel headel mulladel ja tõmbub kokku uuesti jälle savimulladel. Samamoodi on näha, et kui erinevad on kui wilting point ehk närbumisniiskus, liiva puhul on siin graafikul kuskil 5%, siis savi puhul on sama asi kuskil 20% ligi. Nii, niiskuse esitamine. Tähendab, kui me vahel ja palju ütleme, me mõõdame mullaniiskust ja mullaniiskus on nii ja nii palju, siis tuleb tegelikult alati küsida ja uurida, et mismoodi või millega on tegemist. Et kuna meil on tegelikult hästi mitmed võimalused mullaniiskuse esitamiseks. Et kõigepealt on sama veepotentsiaal. Seda mõõdetakse otse tensiomeetriga, mis on põhimõtteliselt manomeetri taoline seade, pistetakse mulla sisse ja näitab kohe seda mulla imemise õhku. Ta on otseselt seotud vee kättesaadavusega ja mitte kogusega mullast, vaid sellest, kui tugevalt on vesi seotud. Siis on VV on mahuline niiskus, kasutatakse väga palju, kuna andurid enamasti mõõdavad, see näitab, et kui palju on vee mahtu mulla mahus. Ja samamoodi mõõdetakse siis kaalumise teel, et kaalutakse ära märgmuld, mõõdetakse ära mulla maht, on teada, mingi silinder lüüakse maa sisse kui kindla mahutavusega ja niimoodi saab teada mahulise niiskuse, mis näitab ka veevaru mullas ehk vesi juurte piirkonnas. Et sisuliselt mingi 30% või nagu seal alguse pildil oli, et kui meil on 25% mulla mahuline niiskust, see tähendab, et ühes kuupmeetris mullas on 250 liitrit vett. Siis on VM kaaluline niiskus. Kaaluline niiskus selles on kõige lihtsam, teda hästi palju kasutatakse, teda on kõige lihtsam mõõta lihtsalt selle tõttu, et võtame mulla proovi, kuivatame ära, kaaluda saab väga täpselt
ja jagame siis veemassi ehk kui palju see mulla mass vähenes kuivatamise käigus, jagatakse kuiva mulla massiga. Siin peab ka ettevaatlik olema, et kaalulist niiskust ikkagi jagatakse kuiva mulla massiga, mitte siis veemass jagatud märja mulla massiga. Et saab ka nii, aga siis tuleb alati täpsustada, mismoodi on tegemist. Siis kasutatakse veel küllastusprotsenti, mis on meil seal bioloogilise aktiivsuse tabeli juures oli see sees, et see on siis vee osa maksimaalsest võimalikust. Kui kõik boorid on täidetud, siis on ta 100% ja ütleme, pooled boorid on täidetud 50%. Ja siis on meil Paul-Teki mullavee näit, mis on üks otseselt mullast mõõdetud elektriline suurus, mis iseloomustab nii vee kättesaadavust kui ka kogust. Et ta sõltub meie näit sõltub ka sellest, kui ütleme, vee tiipolite vabaduse astmest. Ja seda me siis mõõdame kõrgsagedusliku lõppu elektriväljaga ja samas sellesama mullavee näidu järgi, kes on huvitatud, me arvutame selle järgi välja ka mahulise niiskuse. Et selle oma mullavee näidu järgi me oleme leidnud ka selle seose nende samade veepotentsiaali graafikutel esitatud suurustega, nagu on siis närbumisniiskus ja sealt, kus hakkab toimuma veestress. Ja veel kord siis ülevaatlikult, et iga mulla kohta, iga mullatüübi kohta on olemas siis mulla vee füüsikalised konstandid. See on siis hüroskoopne niiskus, see on ütleme mõni protsent ja tema potentsiaalus siis rohkem negatiivne kui -31 paari. Närbumisniiskus veel jagatakse, kes on näinud ka taastuvaks ja püsivaks, aga kuna see närbumisniiskus põhimõtteliselt sõltub ikkagi ka eri taimedel on ta erinev ja siin me niimoodi väga täpselt minna ei saa, et siis siin me tegelikult väga suurt vahet ei tee. Siis on välimee mahutavus on väga tähtis näitaja, et see on siis 15 ja ütleme 0,1-0,3 paari vahe ja see on põhimõtteliselt selline niiskus, mis siis otse, ütleme, kui me neid piltidelt mäletame, mullast läbi voolab. Kui niiskus on gravitatsiooniline niiskus on mullast läbi voolanud, et see, mis siis kapillaaridega kinni hoitakse. Siis on meil maksimaalne vee mahutavus, et kõik boorid on täidetud ja see on samamoodi, et ütleme liiva puhul on ta näiteks mingisugune 20%, savide puhul võib ta olla 50% ja turvas muldadel mahuprotsentidest rääkides, ma ei tea, mingi hästi kõrge, mingi 8-90%. Ja tähtis on meeles pidada, et produktiivne niiskus on siis alati vesi, mis jääb siis närbumisniiskuse, allapoole seda kätte ei saa ja välivee mahutavuse vahele, et nii-öelda kapillaarne niiskus. Ja nende vee füüsikalised konstandid sõltuvad mullatüübist, nad on defineeritud vee potentsiaali kaudu ja siis vee sisaldused on väga erinevad muldadel vastavat, ütleme, sama konstandi juures. Ja meie mullavee näit, Paul-Teki mullavee näit on siis elektriline näit, mis sõltub nii vee sisaldusest kui tiipolite võimest liikuda kaasa elektriväljaga. Produktiivse vee piirid erinevad vähem. Nad, ütleme, ka Paul-Teki näidul ei ole nüüd täpselt võrdsed, nii nagu on selle mulla potentsiaali kaudu väljendatuna, kuid nad erinevad siiski oluliselt vähem kui selle mulla karakteristiku SVCC eri mullatüüpide järgi. Ja teades umbkaudu, me teame umbes mulla lõimist, saab hinnata otseselt vee seisundit mullast, kuidas mullavesi täidab oma funktsiooni. Ja nüüd me olemegi toonud need sellised jooned graafikutele, mis neid diapasoone näitavad. Ja nii-öelda segaduste vältimiseks, et kui inimesed tahavad teada ja siiski laiemalt või ka palju kasutatakse ja kui ise tahad kodus analüüsida, võrrelda meie näiduga, siis saad alati määrata mulla mahulise niiskuse ja see on meil ka graafikutele välja toodud eri joonega. Ja siin on nüüd üks tabel, mille järgi me saame otsustada, mis seis on mullavee või milline on mullavee seis põllul hetkel. Et vasakul on siis lõimis, eri muldadel liivmuld, saviliiv, liivsavi, selline keskmiselt hea muld ja siis LS3 hästi raske lõimisiga muld ja turbamuld. Ja see on näha, et see hüroskoopne niiskus on
enam-vähem kõigil vastab Paul-Teki mullavee näidule umbes 3. Sellepärast, et see vesi, mis seal on sisuliselt jäästruktuuriga ja vee tiipolid meie elektriväljaga kaasa ei liigu, meie mõõtmist ei mõjuta. Närbumisniiskus, siin on juba väidike erinevad näitajad. Liival oli ta väike, saviliival, aga ikkagi see diapasoon on siin kitsam, kui ta oleks selle mullavee karakteristiku otseselt väljendatuna mullamahulise niiskuse kaudu. Siis on meil välivee mahutavuse numbrid ja optimaalne diapasoon, mis on siis algav, ütleme, näete, kui keskmisel mullal, näiteks närbumisniiskus on kuskil 5-6 vahel, siis siin optimaalne niiskus keskmisel mullal on ikkagi 10 kuni 20 meie näidu järgi. Ja see on just nimelt, et see, mis oli sellel graafikul, kus oli see allowable depletion ehk lubatud vaesustumine, et sealt siis alates 10 tuleb neist kasvama hakata. Nii, ja siin on meil nüüd see mullavee graafikud, ülemisel on meie mullavee näit ehk mullavesi ja all on siis mullamahuline niiskus. Kõigepealt siin vasakul pool, kus see sinine ring ümber tuli, on meil legend. Et kui me siit vaatame selle numbri, mis vahel ta on, siis me näeme, siin ongi näha, et neid vahemikke on nüüd natuke rohkem siin toodud. Meil on närbumisniiskus, meil on tugev kuivastress, meil on kerge kuivastress, optimaalne ja liigniiskus. Et kui me nüüd neid pilte meelde tuletama, siis kõik diapasoonid on esitatud. Siin on meil liigniiskuse joon. Siin on siis sisuliselt hakkab kuskil üle 80% kooridest on vett täis. Siin on meil veepuudus, see on kergem veepuudus ja siin on meil närbumisniiskus. Ja siin, kui seda graafikut vaadata, siis siin kevadisel osal kuni aprillikuuni on meil optimaalsest diapasoonist. Siis aprillis-mais on hästi pikk põud. Me näeme, kuidas mullaniiskus jõuab närbumisniiskuse lähedale, tekib kuivastress ja siis edasi on ta ilusti seal optimaalse niiskuse diapasoonis. Ja siit on siis selgelt näha, et selle meie graafiku järgi saame kohe hinnata, mis seis meil põllul on. Ja koju kaasa võtame selle, et mullavesi on tähtsam looduslik ressurss, taimekasvu tagajana, keskkonna säilitajana. Mullavee füüsikalised omadused erinevad vaba vee omast ja mulla optimaalseks funktsiooniks on kindel vahemik, liiga palju ega liiga vähe pole hea. Ja seda me saame näha meie graafikutest. Aitäh! Tervist! Nüüd siis põllule. Ilma asjata ma ei valinud siia odrapilti, sest see aasta, õigemini eelmine hooaeg oli eelkõige siis suviviljade hooaeg. Suvirapsid andsid suuremat saaki kui talirapsid ja ka odrad tundsid ennast hästi. Nii nagu Tiit ütles, et mullavesi on sisendite haldamisel ja kasumlikkuse loomisel üks olulisemaid tegureid. Mullavett saab suhtuda kaheti, et ühtepidi on juhitav saaki piirav tegur, teistpidi jällegi juhitamatu. Õigemini juhitakse seda kõige vägevama poolt, aga sellega saab siiski arvestada. Juhtida saame siis näiteks veerežiimi, kas kuivendame maid või niisutame. Agrotehnikaga saame kas siis kaanetada või avada siis maid, kuidas vee liikumisele vaja on. Ja ka saab arvestada siis kultuuri valikuga, mis sobivad niisketele pindadele, mis siis on põuale vastu pidavamad. Ja niisamuti on ka siis juhitamatute tegurite teema, et nendega saab siiski arvestada. Et saab jälgida niiskust põllutöödeks, millal struktuur harimiseks kõige soodsam on. Saab ka siis kultuuridega seda mõjutada.
ja saab arvestada ka mullavee mõju siis koos teiste teguritega, näiteks toitained, taimekaitsetööd, et nii edasi. Mullavee režiim sõltub sademetest, temperatuurist, tuulest, mullatüübist, lõimisest, tüsedusest ja ka siis kuivendamisest, niisutamisest, harimisviisist, pinnakattest, milline see on, kas on näiteks rohukamar, kas on mais, raps, kõik nad mõjutavad mullavee režiimi erinevalt oma tarbimisega ja katmisega. Taimede vee tarbimisest ja siis orgaanilisest ainest, mulla tervisest. Orgaanikarikkam muld on hea veehoiuvõimega ja tagab siis taimedele stabiilsema kasvu. Mullavesi mõjutab siis toitainete lahustumist ja liikumist mullas ja ka mullast välja. Toitainete tarbimist taimedel ehk siis elujõudu, mõjutab siis hingamist, kui on liigvesi, siis juured on hapniku vaeguses, taimed hukkuvad. Niisamuti talvitumist, vettimine, külmumine, kõik see mõjutab taime. Mulla struktuur ja põllutöid ja siis jällegi kultuuride valikut, saagi suuruse ja kvaliteedi kujunemist. Milline on siis sademete ja mullavee mõju saagile? Võtsin siis Keskkonnaagentuurist siis Eesti keskmised sademed siin 3 kuu kõige kriitilisemad kuud taimekasvule ja võtsin meie mullavee summad niisamuti kuude kaupa ja Eesti keskmised saagid, siis teraviljasaagid ja rapsisaagid. Ja nagu näha, siis mullavee summa kopeerib päris hästi teraviljade saaki, nii et seos on saagiga täiesti olemas. Rapsi puhul aga mullaveest on viimasel ajal vähe sõltunud, pigem on talvitumistingimustest ja selle tõttu siis rapsidele ei joonistu selline joon välja. Miks mullavesi on või mis siis on sademete ja mullavee vahe, nagu siin näha on, et siin maisademeid on nagu väga vähe, aga mullavett on nagu proportsiooniliselt rohkem. Sademed ei arvesta mullaveevaruga, mida siis mullavesi arvestab. Et selle tõttu siis veevaru kandub edasi maisse ja aitab siis üsna sademete vaesel mail taimel siis elus püsida ja saagini jõuda. Nii, järgmine on siis graafik, kust meil siis algavad need mullavee kriitilised piirid. Sellest Tiit rääkis, meil on andurid mullas 2 eri sügavuses. Standardina, neid võib muuta, aga standardina on meil ülemine pinnale lähemal andur on 8 sentimeetri sügavusel ja teine on siis 20 sentimeetri sügavusel, et just näha siis vee ja toitainete liikumist. Ja need samad numbrid siis on ka graafikutel näha, on näha, kus on siis liigniiskus, kerge liigniiskus, produktiivne taimedele, kust algab kuivastress ja vastavalt sellele saab siis vastu võtta otsuseid. Edasi, et need numbrid ikkagi midagi tähendavad, on siis praktiline näide siin, et mullavesi üle 30, kui siia tagasi liigume, üle 25 muld maksimaalsel vee mahutavusel selge liigniiskus. Ja siin kummikute peal see kleepunud savi, seda tähendabki, see on siis 2003. aasta ehk siis eelmise hooaja külvi, sügiskülvide aeg ja siia põllule mingisuguse masinaga ei pääse. Hea, et mul veel kummikud jalga jäid.
sedavõrd sitke oli seal pahkluudeni savi sees mütata. Nii et sellel väärtusel on tähendus siiski. Aastad ei ole vennad. Siin ma panin kokku siis 4 aastat ühe põllu pealt, näitamaks, et tegelikult veerežiimid on aastati üsna erinevad. Siin on kõrgema lõimisega näivleetunud muld ja mida me siin siis näeme? Kõigepealt kevadel me näeme kevadist mullaveevaru, siis näeme põuaperioodi ja näeme siis, kuidas taimekasvu ajal on siis niiskust, mis siis taime kasvamist toetab. Siin all olen pannud ka käsikäes liikuma toitainete graafiku, siin me näeme väljapesemise episoode, sest teatud hetkedel ei ole taimedel jõudu teatud tingimustes kõiki toitaineid ära tarvitada ja need jäävad siis vee meelevalda. Lähme aastate kaupa. Kui te mäletate, 1921. aasta, see on siin selle punase ja oranži joonega, siis kevadel oli vett hästi, aga põuaperiood algas siis, kus enam sademeid ei tulnud, algas siis juunis ja selline põuane olukord kestis siis siin viljakoristuseni välja. Saagi sai kergesti ja kiiresti kätte ja see aasta sobis hästi rapsidele, teraviljade saagid jäid natukene tagasihoidnud ja ka muidugi taliviljadele sobis kevadine niiskus. Suviodra saagid olid sel aastal ühed suuremad võrreldes selle võrreldava 4 aastaga. Edasi tuleb aasta 2022, mis liigitus siis heaks saagi aastaks, aga siin on näha selline asi, et kuna talvel väga maa ei külmunud, vesi sai liikuda, siis kevadine veevaru on madal. Aga selle olukorra päästab ära siis maikuu sademed ja sel aastal kujunes päris korralik saak. Siin on näha sademete hambad, kus siis toitained on ilusasti taimedele kättesaadavad. Järgmine aasta on siin lillaga märgitud, üks viletsuse aasta, nimelt 2003 ja siin see pikk kevadine põud. Mullaveevaru oli ka üsna kesine kevadel ja lisaks siis talvitumise probleemid rapsil viisid siis saagid madalaks. Kui tulid siin nüüd esimesed vihmad juuli lõpus, siis tarvitamata toitained realiseeriti siis rapsidel hilisvarsumiseks ja teraviljadel siis hilisvõrseteks. Nii et raps õitses ka sel aastal siis nagu sel aastalgi 2 korda. Ja pikk kuiv sügis, siis või suve teine pool, samas lasi viljad korralikult koristada aga siin on näha siis, et kuidas siis toitainete tase vihmade saabudes tõuseb, see näitab seda, et eelnevalt on toitainet tarvitamata. Ja nüüd siis eelmine hooaeg, see on sinisega märgitud, maa oli külmunud, vesi seisis küll kaua põldudel, aga see andis ka tugeva veevaru kevadeks, nii et kõige kõrgem on siin see veevaru. Ja siin on siis väikene põua episood, siin jällegi on vihma tulnud, aga see põud on tegelikult üsna pikalt kestnud, temperatuurid olid siin väga soojad, raps sõitses väga kiiresti, kasvufaase läbiti ennaktempos
ja see pani siis ka taliviljadele oma põntsu. Samas suviviljadele oli soodne aasta, sademeid oli kenasti. Pigem oli siis sademed takistuseks saagi kvaliteedi kujunemisel. Kui kaerasaagid olid siin 4 aasta vaatluses kõige suuremad, siis et kvaliteedi osas vihm tegi oma töö. Ja vastavalt siis, et ei olegi olemas sellist ühte lahendusele, ühte soovitust, et kas pange väetis ühe korraga või jagage, et kõike tuleb siis teha lähtuvalt mullaveest. Lähme edasi. Viimane hooaeg siis eraldi välja võetuna. Siin on talinisu põld, 3 ringi väetist kevadel pandud. Siin on näha, et maa on olnud külmunud. Mullavee näite sügisel väga kõrge, mis siis mõjutas ka talvitumist. Siin on külmad, maa paljas, talinisu ta otseselt ära ei võtnud, aga suviodrad või see taliodrad ja rapsid said üsna palju kannatada. Nii. Ja siin on näha siis kiire maa ülesse sulamine, kõrge, jällegi on mullavee väga kõrge ja sellest mullaveevarust on siin põllul jagunud siis enne kui see põuaperiood tuleb, siis mai viimase nädalani ja edasi hakkasid tulema juba sademed, nii et ta sisuliselt põua kätte ei jäänud, aga sel aastal oli talinisu võrsumine seoses selle keerulise kevade ja talvega üsna tagasihoidlik, taimed ei olnud elujõulised, siis väga suuri saake ei saanud. Ja lisaks sellele veel suve teine vesine pool, mis samuti siis kvaliteedile oma märgi jättis. Nii, ja muidugi ka ei tohi unustada ära seda pikka sooja sügist, mis siis aitas taimedel lopsakaks kasvada ja see omakorda mõjutas talvitumist kõikidel talikultuuridel, aga eelkõige rapsidel, sest vesise maaga ei saanud teha kasvu reguleerimist, sest põllud olid pehmed ja sadas ja paljud rapsid kasvasid üle ja läksid talvega välja. Nii, edasi. Millal väetada, kuidas saab kasutada siis Balteki graafikut näitena? Siin on siis näha üks põud. Ilmateenistus vihma ei luba, aga põllumees on kohusetundlikult peale esimest niidet teinud väetamise, aga kogu see kuu aega on olnud põud, toitained ei ole pääsenud liikuma alla taime juurte poole, võib-olla küll augustusid. Ja siis on näha, kui tulevad esimesed vihmad, et alles siis hakkavad toitained endast märku andma, aga selleks ajaks oli juba tarvis teha teine niide, taimed hakkasid juba õitsema, tuli see õre taimik sealt pealt eemaldada nii-öelda hooldusniitena, et siis järgnevates niidetes saada juba korralikuma saagi. Et kui ei ole vett, kui ei ole tingimusi, et need toitained lahustuksid ja liiguksid, siis ka see väetis ei pääse mõjule. Edasi, siin on näha siis 2023 keeruline aasta, aga see oli ainus siis põld Eestis, mis nägi tõeliselt korralik välja ja ka oli siis näha selle mulla vee liikumist, et ta päris veepuudusesse ei jäänud. Seal tulid siis sademed, mis aitasid seda taimikut. Ja siin on siis pandud, see on siis 200 kilogrammi lämmastikku kogu selle kevadsuvise hooaja peale. Siin on näha, kuidas need vihmad teevad selle lämmastiku jälle siis nähtavaks, kättesaadavaks, pinda tarbitakse ära ja hilisemad vihmad enam
toitainete taset ei tõsta. See tähendab, et need toitained, mis on pandud, on kõik taimedesse läinud ja on saadud siis korralik saak. Aga sama aastaga võrrelda, siis ma panin siia kokku 2 talinisu põldu ühele graafikule, et näha, milline on siis erinevus. Ja kui see sai siin 200 kilo lämmastikku, siis siia anti 4 korda vähem, see on siis 54 kilo lämmastikku, asus see põld siis rähksel mullal leostunud ja seal oli siis leostunud muld väga kirju mullastikuga põld. Ja see, kus veerežiim oli hea, seal oli siis kleistunud, leostunud muld, veehoiuvõime oli hea. Ja siin on siis näha, et juba see rähkne muld kevadel, tal ei olnud piisavalt vett juba stardi ajal, siis tegelikult see kuivamine oli siiani ühtlane nende mõlema põllu vahel kuni siia see põua piirini, aga siis klei mullaga põld on saanud vihma, jälle on kuivanud, jälle on vihma saanud ja neid vihmatippe, ja siin on ka vihma saanud, et neid vihmatippe siis põllumees kasutas ära, et vahetult enne väetist panna ja teades, et tema muld on üsna hea veehoiuvõimega, siis ta lubas siis hea saagi kokku korjata isegi ja siin ongi siis näha, et kui see teine põld siin põua käest toitainete tase ühtlaselt järjest kasvab, kui niiskust siin hakkab tulema, siis see niiskus paneb siis toitained jälle liikuma ja need toitained liiguvad siis või saavad siis hilisvõrsete moodustajaks. Et panen siia ka siis nüüd pildid nendest samast 2 põllust. Siin on siis seesama rähkne leostunud muld, on näha põuatundlikud alad, kus on vett mitte piisavalt, toitained jäävad tarvitamata, siin kleistunud leostunud mullal on toitainete tarvitamine jõus, taime elujõud on tugev. Nii, sama põld siis koristusajal või vahetult enne koristust. See rähkne muld ja on näha siin kohe, et need rähkse mullaga alad on hilisvõrsetest rohelised, pilt näeb üsna trööstitu välja, koristada seda põldu on suhteliselt keeruline. Teine põld koristusajal, vili on valminud ühtlaselt ja siin on siis samast ajast ka pilt. Hommikul tuli paduvihma, vilja see maha ei löönud, aga tehnorajad täitusid veega. Ja siin on selline tähelepanek, et see pool, mis valgust saab, seal on vili ühtlaselt küpsenud, aga see, mis jääb siia varju, et seal on veel näha rohelisi taimi. Et kui tehnorajad oleksid, siis oleks parem, kui nad oleksid põhja-lõuna suunas, aga see põllu kuju seda ei võimalda. Ja siin on siis kergelt saabki mõjutav tegur tegelikult hoopis tehnoraja suund ilmavaarte suhtes. Edasi. Mulla tüüp mõjutab niisamuti mullavee olukorda. Siin on ilusasti näha võetud siis Maa-ametist mullakaart ja pandud see sama põld siia kõrvale, et lausa koma täpsusega on need alad, mis on rähksed, siin kenasti välja joonistunud. Et siin on kasutatud ühtset väetise normi, mis tegelikult nii kirju põllu juures ennast ei õigusta, aga tehnikat sellist ei ole, mis väetist täppismeetodil jaotaks. Nii et sellest selline siis kirju pilt. Lähme selle pildiga edasi. Siin on näha siis, et kuidas põuased alad, mis olid siis põua lõpus heledad, kiratsesid, on siis koristusajaks muutunud roheliseks, siis hilisvõrsetega, nii et nagu negatiivpilt täpselt.
Ja siin on näha ka siis toitained kevadel. Siin on näha, kuidas siis kevadel see nii-öelda loomulik toitainete tase oli siis 170 ülemises all 200. Siis siin on siis peale väetamist näha toitainete taset 340 üleval ja koristusajal siis on veel 310, 440, nii et ka koristusajaks ei olnud veel tegelikult kõiki toitaineid ära suudetud põua tõttu tarvitada. Edasi. Mullavee näit annab siis märku ka põuastressist, millega saab siis arvestada näiteks haigustõrjet tehes. Et küllalt palju olen näinud pilte, kus siis põuasel ajal peale näiteks haigustõrjet taimik on muutunud kollaseks. Ja pahatihti on selle aluseks see, et minnakse kas liiga suure normiga või siis tegelikult ei tohiks üldse minna seda tõrjet tegema. Siin oli pikk põud, talinisu saak jäi 4,5 tonni peale, aga haigustõrje jäeti ära. 2003 aasta pikk põud, õhk oli kuiv, haiguste levikuks võimalust ei olnud ja tegelikult see plaanitud 2 ringi haigustõrjet vähemalt jäid tegemata. Haiguseid ei lööbinud, aga saagile andis oma jälje hoopis veepuudus. Nii, edasi. Siin ongi näha üks põld. See oli väga ilus põld, talinisu põld, kena roheline, ümberringi oli üsna põuas, et tema oli siis madalama, tüsedama maa peal. Ja oli väga ilus roheline, sõitsin mööda, imetlesin, et vaat näed, et ümbruskonnas üks paremaid põlde. Ja ühel järgmisel sõidukorral oli põld üleni kollane, lipulehed värgunud, õitsemise ajal ülemised tähikud viletsad ja pidasin auto kinni, vaatasin, et need kohad, kus prits ligi ei pääsenud pöörangutel ja kivihunnikute juures, seal oli nisu ilus, aga kahju oli tehtud just haigustõrjega, ei olnud arvestatud sellega, et taimik on stressis. Ja miks see on hea näitaja mullavesi, sest taimed ei näita alguses põuastressi välja, nad ei närbu, nad panevad õhulõhed kinni, tekib turgor ja nad paistavad veel üsna viksid välja, aga tegelikult muld näitab juba ära, et vett ei ole ja et kas siis vähenda normi miinimumi peale või jätta üldse töö tegemata. Nii, siis mulla mõjutamine kastmisega. Et siin on 2 kultuuri, sibul, siin on näha ka tiik, kust vesi võetakse ja kastetakse perioodiliselt. Ja siis jälgitaksegi, et see nii-öelda see tiidu öeldud 50% või et taim ei hakkaks kannatama, et siis jälle järgmine kastmine teha. Tilkkastmissüsteem siis hoitakse optimaalsel tasemel. Siin on kasutatud näiteks siis hommikust tilgutamist, et päev läbi ei tilguta, et kasutatakse siis näiteks elektri kokkuhoiu eesmärgil. Nii, edasi. Praegune mullakaart. Baltek näitab siis üle-eestilist olukorda ja nüüd on natukene heledamaks siin külmadega läinud, aga tabasin siis 28. jaanuaril 2025. aastal siis hästi sinise pildi, et vihmad tulid siia, sademed küll palju ei olnud, aga eelnevalt oli juba muld veega täitunud ja üle Eesti, kogu Eesti muutus siis üheks päevaks täiesti siniseks. Üldiselt on sel suvel või sel talvel näha nagu eelnevatelgi, et
et kus on savikamad mullad, seal on see mullavesi kõrgem. Mujal siiski siin on veed pääsenud paremini liikuma. Näha on, et jaanuaris olid mullavee tasemed kõrged, sama kõrged kui siis jõgedes ja kraavides veetasemed. Kohati olid kraavid ka triiki täis. Aga samas, et vesi sai liikuma, siis väga siin Kesk-Eestis ja õuna pool põllud väga vee all ei olnud, nii nagu nad eelmine aasta siin külmunud maal olid, ja kus vesi lihtsalt põldudele kogunes. Aga sel aastal ma olen siis näinud ka, et kuna lumi tuli sulale maale, siis lume all moodustus selline vettinud või veega lumega kiht. Ja see jättis siis taimed ummuksisse. Siin on talinisu põld. See ei ole küll, jah, see on raskema lõimisega muld, kus vesi aeglasemalt välja liigub. Seal oli näha täiesti tugevat üle terve põllu peal tugevaid vettimise jälgi, mis siis hiljem ilmselt siin jaanuari lõpus olid 5-kraadised soojad, siis ilmselt pandi ka alus siia nii mitmegi seeneose õitsenguks. Mina tegin küll nüüd väga kiiresti, sest aeg pressis peale, andke mulle andeks, aga sellegi poolest aitäh teile